Whatalo fatu le tai au, mata ngofie tai au tutoa le lofo le li. I dato ke kali sia pele, ya usu pele i suafa manu Yesu Keriso lo tato li i malu tato faola. Mai maunga te tele se ia o i maungaiti, tua asina sina se ia o ia tato whanau. Tamama tina matutua le kali sia o tamali i mawhailaunga. Ia o awa fo i muti akono, ngā te leo o ngā lii o tō whanau, tama matene o leo talvou, ia o nai whanau iti, whatalo whatu mālo le folau, nisi foi o tau ainga, ia po nisi foi o mawhai o na maua le tātou uso ma tō whawhine, o lo mawhai o le tātou mafuta pe o lo e mafuta mai foi le tātou mafutanga li tai au, mālo le folau, mālo le whatu o toa, malo fa malo losi malo le loto te tele pi ia le li na dato te talo fa maulu ngai na pelo vi inga oe le tua le tama le tua le alo le tua le nganga pa ia o le te tau ona vi ia te tau ona fa maulu ngai na wa oe o le tua mamana o le tua mamalu o le tua mai le vavau e o le fa vavau wana oe lava Lei se mea na whaia e tele i whaia, me o mana e whaia, e o fo i tangata o le pale aliki o au ngā ruenga na whaatumu ia i au ngā ruenga. Mātou mai whaatasi le tai au, malau e kāle sia, mai se fo i o mātou ainga nisi o mwhai o na mātou mafuta whaatasi. La upo le a whaitawina ma tau tarangia ngā ngapa ia whesoso ni mai o al whaia o ngā sili o e o le mana vanga, o e o le manilenga o e o whetalai ngai lau upu. Whao o mai mea whai ngā ruenga o le tangata, whao fo le whaafonga lau whanau. E maulunga so vi inga ono Yesu. Amene ma amene. O le la vai whao au tato whai tau ngā tusi. E tusi le suru lua e peru. O le whai upu le suma lua. Ia ma suma tolu. Nai whai upu nai lua tato te ma fo fau po i tai au e pe o le tusi lea pe la mona te loa atu so o le fatu atua o le savalinga o le malanga o le malafongi e le o se lau mita na le novinga e miana alu haleluia pe o tatu whalongo e ola le tangata mi o tonu i lona fatu atua te imino ua e sau ia Yesu ia ua whapena o na e ola i lo fatu tua ma e savali i lo fatu tua na hoi penta o tusi Roma e amata il fatu tua ai fai u fo il fatu tua e le amata il fatu tua ai fai u tu la fono ya pe fai fo si mea so le la tau no iai i fa na o le tua il fatu tua le ainga o fatu tua o le o inga le tua i tangata o fatu tua la e a o ina pea e a o ina pea Tato sava vali luma mo Keriso. E i teimi o mawhtanga ua da ngona le revival, teimi o revival. E wa o loia o ia le usava ninga mai li, nei tau sanga i te li. It's not always revival. E le o keimi umai revival. E le o keimi umai hai ai le whaolanga whatutua. E iei teimi o mai ei mea o nis teimi o ngā le li mana o ingo isi keimi o li ki apolo e whaalawe lave mai. At mena tau na tātou loa po le melea, kasi o ngā mea mo tangata i loa le li. Na te loa po fesa o le melea. Po ona o oe, ia pe ona o le tia Apollo, ia po se mea fo tau whaia li ia o wai oe. A wa e le loa mea nan wha maile atua, na whaali le atua o na ala ia Mose. Ai o ona va venga ia Israel, o lono winga, o mea ie va ai tangata ai o ala, o le mela na mana mia e le tasi se ngata e whaari ai e whaari o nala a vea o se ngata e whaari ai ala o le li na mala malama lea po lana mea o mai ele melea wa isi teimi wa e le iloa ia o e so le whai solo mea e te le iloa pe o life ia whetala i mai le atua ia te oe e isi keimi ki o kua i ki Apollo wa malosi kere ki Apollo ai ke le iloa o la e mea ka whaile li e dio la ilo o langa hallelujah. So le mena fa mai Paulo wa tato i loa e ngā lue whaatasi o longa winga we know I know that everything works
together for the good of those who love the Lord. E te iloa, na iloa e Paulo. So me ngai mai ka ngoa il melia. Hallelujah. E na tusi e tau te whaita wina. Whamai lo watali e au le whatau wa ai lo manatu le awa inga le li. Awa fo le wha vai vai pe awa ina o e ia. A wa ole wa lo fangia le li. Wa awa ina atu o ia te ia. E sasa ina fo e ia atali uma wa talia ia. O le ala wala tau te tala no i leo langa le tangata whātua tua. I leo langa ma le savalinga le tangata. I le dealinga le atua ma le tangata. E le mawaelo na o mai whaatono mai pe o tātou whaitau iai whaalongo iai. Tu sipa ia o malawa mai le nganga o le tungai o ngā o ao e a o ai e whaatono e whaapoto. E ma nawa mai pele atua ilana upo e a o ao ai oi. E a o ai ai oi e whaatono ai oi e whaapoto ai au. Tātou umalawa ina ia ato atoa i tātou mō ngā ruenga le lei umalawa. O tau kura le suma loma suma le tolu, le la whai tau watu. Hallelujah. O le mea lea, i nā wha maalosi a ia i lima wanga ngase matuli vai ua vai vai. O le mea lea, i nā wha maalosi a ia i lima wanga ngase matuli vai ua vai vai wha usu tolu. I le malea, i nā whaia o ala lau le lei mo o tau vai. Nei mapewa le vai ua pipili, ai le lei ina whaama loina. Nia walawa nai whai upo e lua tātou te mafo whaue. E fia whautara ina nai whai upo e lua o whaama whanawhananga i teimi whaingatā. Whaama whanawhananga i aso whaingatā. O teimi whapena o na hawhati ai fo launga. Le teimi ua manu ai, teimi ua whaanoa no ai. Hallelujah, wha ma whananga i aso wha whaingatā. Me lau te wha ultalina i ei whai upu e lua i le tātou series la wale o lo tātou i ai le teimi le nei. Hallelujah. E ei aso whaingatā, e ei teimi whaingatā. Ai e wha ma whanwhana, e wha pena leo langa, tū mua leo langa i teimi wha pena. Ma lewa matu sipai e fitu se fulu tau sanga e o lai tangata walu se fulu. Whainga o se lau. So i to tonu aso nei, o leo tātou whainga malanga i te mea e ai le maunga. E ei le ta e ke le alu ai pele lau le lei. O le telo te mi ke alu ai le lau le lei. O kei minga i ke moe whaale anganga ai, wa e manatu o kei mea uma. Wa e le mana mia le atua, wa e le te talo, wa le whaitawina lau tuspa ia. Hallelujah. A leo langa, o pe ia malanga, o le savalinga. O lea na aru i kanana e a e i maunga. E ifo i vanu. E alu le toafa. Te lo fo mena le na mui mui el whanaunga Israelu. La tau te le i loa ala o le li. I o le mea langa nga pe nga mapu i ei makoa i ai. O le mui mui. O le whai tio. O le wha vai vai. Hallelujah. O le whatua tua. E whapenai leo langa te Oceano. Hallelujah. I ai teimi o mai ai teimi whaingatā. Are pe ono tā oa. Ona tātou tua ia lea ili te apola. Ele loa. O lai awa o ina i tātou e ngā lue ai. E whaangaru lue lea tua mea uma mōle le lei. O e aro lofa i a te o me le lei. Ma me le anga. Mea whaingatā o mai i a te oe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Whaama whananga i aso whaingatā. O melea ina wha maalosi ia i lima uanga ngase maturi vai, ua vai vai. I le malea, ina whaia o ala lau le lei mō o tau vai. Nei mapewa le vai ua pipili, ai le lei ina wha ma lolo ina. Pai tau i entus pa ia, o le teimi vai vai ei tangata, o le teimi nai la talata i eia tua matus pa ia muie wha no noa, a wai wha ma whanaina i lantou. Ai maisi ala tangata o le atua, oe le kangaka ki o shano, a mu ia oe pe a e wha no noa, a wai wha ma whanaina ina oe, a mu ia loto mau lalo, a wai o lantou le ma lo le langi. Na whamai fo tala a Yesu e peona iai, na lei loa le ma moe tasi, na anu leo ma moe sa ili. Hallelujah, ona maua mai lea.
Ona mai lo tala atu spaia. Ya Yesu la vaia fa mai sili atu le fia o le leo mamoe tasi. Na se ilo mamoe iva suma le iva e le se. Na la fa mai Yesu le tala na sili atu ona fia le atua le tangata salamo. Ilo tangata iva le te tau il salamo. Lumino tangata lai okay. O le taimi te vai a wal kaiminga i le tele o tātou e oa ke o siano e tu wa ia ile tu o kaiminga i le fia o whano noa. O le manatu le ia i tātou ua le fia mai le atua, ua mambao le atua, ua ita le atua. A o lefa matu spaia o taimi na sili o na lata ai le atua i ato. Na iei fo i le wi. Na alu le wi wha ba mau mea non taba. Na wha leanga ina lo na olanga na mativa. Na fia ailo na olanga na fo ilea. Hallelujah. Na wha ofu ilo tamali, ofu wha se vai, tu ia le mama. Hallelujah. Ia le ngata ilea wa fasi le tamai povi. Na wha atu i au auna ia fasi le tamai povi. Tātou te whai aile ainga po le tari suanga. Wa alo wa tali ile nei na lei loa. A ua maua na oti ai ua ola mai na saula le leu matua. Saulo le matua wha alongo atu i la au o siva o pese. O le pisa ma le vava au tangata i le festival o whaia po le ainga. Na fesili i au na o lea lea. O lea lea whai ngā siva o ke wha alongo o kuei. O lea lea a pātiu ke wha alongo ki ai. Ai wha mai au na. O lo uso lai titi lea na alu. A lea o sau o lea o whai ai le ainga. Ia o le mwhau na alu te tonu le matua. Sau i eilon ta mai fafo mfa pe atu lo matua na me wele sau e ton tatou te fia fatasi ai vai le fai ti o nga lo matua fa mai tele o aso na ia te oe le ai sau tu la fono na usolia e tele a mai sta mai oti tatou te ai pe matou te fia ma wo a o lo watali le na le fa mau o lo fatasi ma fa fine talitane vai le ita o tangata. Hallelujah. Fa mai tala ta ma lo watali i. Sauia tātou te fia whaatasi awa. O lo uso le nana le loa. Ai ua maua na oti, ai ua ola mai. Tātou fia whaatasi. Hallelujah. O lana mea lei ai. E sili atu le fia o le tama lo nā ta li ina le loa. Ua sara mo, ua momomo, ua manua. Upulo le vulnerable no whaitau iai. O le tangata ua manua lo na loto. Before the ele upo sa mo masano tau tala ai o le ufiufia manungase. Teime manu ai tangata, teime momo ai tangata. O le teime wa vai ai tangata, teime wa fano no tangata. Hallelujah. E tele teime fa pena la foi tau tala tu spa ye seasons. E ye teime solo le ye teime le solo le ai. E ye teime la ye foi teime timuai. Al mena mana o ile tua ia tatou o le la tau tala le tua le mele o le wha mawhanwhananga o te fia tala noa ia i le taeaole nei because all of us need it throughout the year, throughout life. E mana o mia whai wha mawhanwhananga i se taimi. E mana o mia tō rua whai wha se mea wha mawhanwhananga le taimi. E mana o mia tangata o le au rotu so se taimi. Po le a lava lo malosi. E pe ana ta o so. Every strong man needs a shoulder to cry on. So it's tangata malosia. E iai le teimi na te mana o mia se tau au e tangi ai. O e fo le tangata. A whai o okay, de lei. Hallelujah. E te loa tau ia toe. E so soani le atua ia teimi te whan. Ke le lo foi po e alu se mea whai ngata. Te leo lo po e alu ni whai ngata. Le lo po e whano noa. Le lo po e popole. A leo o tau ia te oe ma le upo le li, e lata le tua, i le tangata whaanonoa. Hallelujah, e wha maa whana iai, e wha maa losi iai, e maa naba iai. Hallelujah, hallelujah, e ata iai, ia le tua. Thank you, Jesus. E ena tusi au te manao tau te tau no iai, ia o le mana fai tau fatasi uma te me tasi awanga ko fai kau ko fai kau tatu fai tau tusi le Isaia ia na tau fi ele lo tusi na Isaia e limas fulmar fitu Isaia e limas fulmar fitu tatu te va ai
i le winga o le atua i lana whanau o Israel. Whenga inga tuai, o le whanau o le atua o Israel. Whenga inga fōu, whanau o le atua o le Kalesia, the church. E leo le ngoa tau lotu, o tangata ua whakeru siano ina, tangata ua whaola ina, ua whae Kalesia ina, ua ingoa na teno isi e Kalesia. A le winga tangata, e leo le ngoa lotu a tangata ua whakeru siano ina. Na fa mai Yesu a fia muli mai se tasi a te au ale usi ustai o ia te ia lava. Ia mo ia luna sa tauro ia so faiso. Hallelujah, ma muli mai ia te au. So tangata la le tau tala e tu spaia. E leo le ngoa lau lotu. E leo le ngoa le tatou lotu o le Assembly of God. O le Kalesia o le Ecclesia o lona winga o tangata. Ua vavae mai le lalolangi mo na tuina naunga. Vavae mai le lalolangi ma mea o sa iai. Ai ua vavae atu i le tua. Ia ua kupi wala ona whainta te mine ona ilo le Kalesia. Ua o mea umala e whaila lalolangi o mea whaingara o whaile Kalesia. Ia o le Kalesia le nai pe a whai mo mua ngō lotu. Ai ia i loe o le keu shano o lo o langa ua vavae mai le lalolangi. Tuina naunga ma mea o le lalolangi ua vavae atu i le tua. Ina ia whape nao na tātou wola ma whaia le whina ngalo le li. So le isai alana e lima sfulfitu. Fai tau mai fai opo e suma le wha. Se i opo e suma le lima. E wha pea. E fai ane fo i se tasi. Wha lau le lei. I nā wha lau le leia. Te uia le ala. I autou ave e se ina maa mea e tausu wai ai. I le ala o lo nu. E pei al kusi le ngako fai kau ngei. Wha lau le lei le ala. Wha maa whana. O tangata sa au i mea whai ngataa. A le la ua fai mai o le nuu la le o le atua, le whanau la le atua le whenga tuai. Whai ane fo i se tasi, whalau le lei a teu ia le ala. I outou ave se ina me tausu waia i ala o lo nuu. Nuu le nao Israel. A wā lo whapeo na whetalai mai o le ua maua lunga ma ua sili. O le a fio e whapavau e pa ia lo na suafa. O te nofo i le mea mawalunga, male pa ia, ma te nofo fo i male ua mamomo, ma ua mawalalo lo na loto, e wha ma whana i e ua loto mawalalo, ma wha ma whana loto, o e ua loto mamomo, kua ma ngai ana upo le li. O le tua pa ia, e mawalunga le mea nofo ai. Hallelujah. Ai whai mai e a fio mai o ia, e no nofo whaatasi ma le tangata ua mamomo, o ke lea i o le whai upu lea. Ai vai whai upu le sumali ma o le o mi ia. Hallelujah, wha mai whetalai mai le ua maua lunga ma ua sinsili. E a fio e whaapavau e pa ia lona suafa. O te nofo le mea maua lunga. Ma le pa ia. Ma te no nofo fo ma le ua mamomo, e vai le ngata no nofo lunga. Ai sau lalo no nofo ma le tangata ua mamomo, ua maua lalo lo na loto, le kio me pengo o kou tinga, tu mtau tāna atu i le lofa leo le atua i atu. E wha maa whana i e ua loto maua lalo, ma wha maa whana ina loto o e ua loto mamomo. Taimi te vai awane i manatua tua o e le li, ua mamao e se le li mao e, ua tu la fwai le atua i atu e. E fa pelo fesile tua fe o e tai mi fainta. Hallelujah. Ale la wata to fa longo yai. E lata mai le tua mu ye lo to mawalalo. E o la to le malo le langia mu ye fa no noa. Wa fa ma fa ina i lanto. Fa u posu mo le ono. A wa o te le fi nau e fa vau. O te le ita pe lava. A wa e fa vai le loto yo luma o nganga fo ina o faia. Tu sa la lewa tau tala mai le tua i. E pe ona iai lona o a inga o lona nu. Sa sasa i lona nu. Sa ave lona nu i nu ese sasa e tupo nu ese. Whatau ngā. Whati ngā ina ona o lea. Hanga sala. O ese ma lea tua. Le tua lala wha marwhai upo le suma le ono. A wau te le fi nau pe whaavavau. O longa winga o ke le ika pe whaavavau. O te le ita pe alava pea. O tala nā lea tua.
Le foi tau mai ai tātou winga o le atua. E awa o inai tātou i mātua i whānau. Hallelujah. E iei ni teimi a oa o ai. E a oa i ai. Ai te le a oa i ai pēa. Te le taulangi ai pēa se seo tangata. Hallelujah. O tasi nā mea o le tau uatu i. As long as te hema i ngā ai le vai vaingo le tangata. Te lon mei ai. E vai vai pēa tangata. E vai vai pēa tangata. E o ina loto fatu le tangata. E whapena foi tamaiti. O le teine e a whai o ngā le o kea, pia mo ka usu a whai ngā sa mala, lau mea whai ngā ruenga, e ke mangakua le whao, ia mea uma, you still hammer, hammer. A o le tua la le whapena, e ia kei me hammer, wa markus pa ia, sa mala la upu, o le afi la upu. A le la whamaita la tus pa ia, e le tu mau e pea, hallelujah. E le ita pea lava pea. A wa a fai o le mele na raiva mai le tu o le ma le kua le kua mkalkia. E ma losi. E ma fai nga o ke ngia pele te ngata ma whapena o na wha tonu pele te ngata. E o ina wha vai le loto te ngata. Yo le winga na le mena no fai tau iai. A wa e wha vai le loto yo luma. Because they are mere men. They are just dust. Wai loa le tu o te ngata. Wanga o le fuefu. Wanga o lana manaba. E mawhai o na wha o matia lo na malosi. Pe whalenga pena o tā ua. A wa o mai le tua ia tu oe lena i o whalenga ina oe. Pe whanoi oe. Pe nifo na iai te ngata lena tā ua. Nai whamai paulo. Wa lava le nā. Wha mangalo. Wha mawhanawhana. Wha mau lolo tō lofa ia te ia. Nei te i ua tō whatu mana ina o ia. Hallelujah. E wha pena la le wingo le tua. Pena o tana no atu. The art of chastening. Hallelujah. O le aonga. A wai wha vai le loto i o ruma. O nganga fo i nā uwhaia. O le tana nā le tua. Vai whai pui suman fitu. O le anga sala o lona mata pea pea. Le o wha matara i le tua le mea ngā. O le mata pea o le greed. O le anga sala o lona mata pea pea. Na o witai. Me ranga le fia i le tua. Mata pea pea i mea o le lalolangi. O atua o le lalolangi. O tu ina naunga o le lalolangi. Greed. I mea le lalolangi. Whamaile tua na o witai. Vai le vasfai tauna mai na o taia foi o ia. Lo vinga nga sasa e le tua. O ngore maka pea pea. O na le nau i mea le lalolangi. O na le sa ini mua i le tua mana na amio tonu. Ai mata pea pea i mea le lalolangi. Awa na sa finau o ia male. Na sa vali o ia male finau vale i le ala o lona loto. Fa ingo na fa pusuman fitu. Awana savali o ia male fina o vale i le ala o lona lava loto fa pusuman valu. Wa o loa o nala. Wa loa lai le tua. O te fa malo lo fo ia te ia. O te tai o ia. O te toe avatu fo i le fa ma fana fananga ia te ia. Mai wa whanua noa whaatasi maia. Hallelujah. Tato toi hon whapuna mai na o lafi. Whapuna suman fitu. Whapuna suman fitu. O le anga sala o lona mata pea ana o witai ma o taia o ia. Vai me mai ona o lafi lea ma o wita. Nga umanga sasa e le tua. Fuli liu le tua pea me foi ka ma uma sasa o ma liu le yo. Hallelujah ika kele. Hallelujah liu ese atu. Ai toi ni liu mai afa mai. O lai stubborn. O la lava fa penal tangata. Na o lafi ma o wita o lona winga wali liu. Waita tele le tua. Pe o kaka foi sasa lo wali liu ese lea. Hallelujah. Ai liu mai nga e liu sui. O le mea kasi la ye tangata. E min milo, pero ka mikiki foi le min milo e fali. Na o lafi ma o wita. Hallelujah. Awana savali o ia malefina o vale i le ala o lona lava loto. Whai po sumal valu wa o loa o na ala. Wa ngai loa la whaali o ngaka. Malonga stubborn. Hallelujah. Thank you Jesus. Whai mai o te whaamalo o loa fo ia te ia. O te taina o ia. O te toe vatu fo i whaamafan whananga ia te ia. Mai ua whaanoa noa
Maia, o le whamai lo le atua, o le asui la, o le au avatu le wha ma whananga. O le au tau tala atu ma le file mu. Hale, wai vai i le whiliwa inga i le atua o wana mea. I le awa inga le atua, i ona tangata po le lua, i whapena po i ate oi mau. Hallelujah. O le winga ngā whai pusu marwaru, whai mai, ona o loa leo nāla, o te whaamalo lo i ate, mamilo le atua, o le au whaamalo lo i ate, o te teita ina o ia, o te toe a watu fo i whaamalo whananga i ate ia. Ma e ua whaanoa noa whaatasi mai ia. Whai upuna e suma le iwa, o loa o te whaia le fua o lau mutu. Fua o lau mutu. Le whapeta atou le upu lea whamai tala atu spa ia. O ia foi tātou te abatu so o ai le vi inga o fua o tātou lau mutu. So o fua la lau mutu e batu ai le vi inga. O fua foi o lau mutu e ave ai whaama whanwhananga. E pese ai whaama whanwhananga. Nā e whamai tusi e Iakopo. O le laulau whaiwai tasi tātou te vivi ia i tamā. Le laulau whaiwai nā tātou te whetu ai. Tangata na whaia i le whātusa o le tuai mai. E le te tau na whapena. E le te tau na whapena. Tala nā Iakopo na iai. O le winga mena e tau mai nā. O le ngutu tātou te vivi ia i le tua. O fua tātou lau ngutu e vivi ia i le tua. O fua foi o lau ngutu tātou te whaama whanawhana. Ba pese ai whaama whanawhananga. I tangata o le tua. E whapena mena le tua whamai e iwa. Upule suman whanu. Halo, e ne lenga fua lau ngutu e vivi ia i le tua. Fua lau ngutu e whaama whanawhanai. O le kele yo mewa mai le tua ia tia o ngei lockdown. Tele mea, mai le telo teimi, e kele mewa wha amala malama le nganga pa ia. O whai tau ia i le upu le li. E a mai ma wha amala ma tatala mai le nganga pa ia. Whai puna suma le iwa. O lo o te fia fia i le fua o lo mutu o le tua le nā. Fua la na o lo mutu. Hallelujah. Fua o lo mutu. O le file mu, ye ua mamao, atoa mai wala tamai wa fetala mai Jehova o te wha malo loina fo lo mutu pe wa pesi atuai. Hallelujah. Tangata ia wha malo loina ia wha ma fa o le mele e mana mia tele tangata ile lalangi. Hallelujah. Tusi le a mo cornito fa mata po sumar fa le la wata to mai fe ngai fo o le mata fa upu le mo lua ma le tolu. Yo to sisi le alofa. O molo tu si mo ko ni tu ta pu sumar fa mo so fa tolu. Yo to sisi le alofa lo winga pe sula. Vai le alofa awani avesea. Me lo ngalua ia nau fo I mea fa le nganga. Hallelujah. Pursue spiritual things. I sili le ina yo to perfectani. E tolu fo me na ta o mai na. E pere fa mai Yesu ia tu mau fa tu fa mo ma le alofa fa mai Paulo. O le fo ko fa mai I mo le alofa so me fa le nganga ia nau ai fa mai ia sili ina yo to perfectani. Prophesy. Hallelujah. Vai fa po tolu na ta tala mai ai. Fa po lua. Awa o le to tala nga ngana ese le to tala ia tangata a o le tua. Awa le ai se na mona. O ringo tangata tau tala nga ngana ese e leo tau tala I tangata e leo wha ma whanawhana ina e le mana mai tangata. A lai tau tala I mea lilo I le tua. Vai wha upo e toru, wha upo na leo te fia wha ma whaina atu, wha upo na e toru. A o le perfetane e tau tala ia I tangata ina ia wha ma whanawhana ai, ma poa iai, ma wheto, ma ia, ringo mena I le kāresia. Because a lot of times, e ke leo lore sisi no lai, wele si ngaka, pe o lai wha noa, o lai ke fia, e ke le lope ko fia I se ngata lai o ni me wheneta. O le mea langa e mga o mia I pere wha ma whanawhana, wheto mai. Hallelujah. Ma le apo I ko kongo le kāresia. Every time, ngai pa mai Paulo, o mea lofa umane nganga pa ia, a le prophesy, po le tautalaina o le upo le li, wha ma whanawhana I loto tangata, o le mena e sili, ona tāua I le whina ngalo li. Aisea, because every time I le kālesia ke le uloa, langa o lai, po le ana me le ui ai le tangata, o le ana me le ui ai le tangata, o le ana me le ke ui ai, e pei fo le whaifi au, e teime mana mia le whaifi au, wha ma whanawhana, o oe ka koke mga mia, e teime na mana mia I Paulo le wha ma whanawhananga, sa hadi le tamo ma reko whai atu, ia pa napa, aua ko e mai ma reko langa
Nga fo ia se mai ka whai ngā malanga. A iei le taimi o le whai unga o le taimi o le asau ni oti. O le ei ni wo ke reo ngaka wo ese. Te o le tangata o tema ua fo i le laulangi. O ise ngaka o solo muli. Ai whamalo tala Paulo, ua mana mia se wha mawhana whananga. Hallelujah, o mai, mai Timoteo mai ia Mariko, po Ioane Mariko, a wā o te mana mia o ia te teimine, eise e wha mawhana whana. E teimi fo i na whanoa noai Paulo, sa tumu i whanoa noanga. Hallelujah, nā tusia Korinito, efa mai, na avea leo o mai o tito, e pei o leo o mai le nao lea tua, na wha mawhana whana i ante ia. E wha pe nai te tonu o le ngā lima i tātou, oso matua whawhine, so ofisili atu le nei teimi, o e vili ai ka ngako kako au loku a kore whaava i aso kau kere o whailoai. Pe o ngā ke ngofoa, o le winga nā le mea, e kere whakari se e la unga. Hallelujah! Winga nā le mea tauna e wha whana i le tangata. Thank you, Jesus. Ai whisiri mai oile tangata, o le ngaka siri ngo pipi i elfo i whiau, i loa o le ngaka lae ui whanoa noanga. E leo kai me ke lei mea o ke pipi i el ngaka. E leo kai me solo le lei el tangata o te pipi. O le ngaka e siri ngai ko konga imprese le tua le ulato, o le tangata lae ui whanoa noanga. Ai se ala fina ngalo na nao le tua, teimi la, ma ai se tangata o iai se mea o whanoa no ai, vili ai. A le se ngata e nofo lama. Hallelujah, manatu ai ana ona ia. So ke rishano, leo tato iai le season nei peo na tato iai. Na fa mai tala tu spaia peo na iai tato matua le nei e tato tusi le pai tau. I mta opu na suma lua. O a o inga o mfo ia o iai, i le manatu iai o se mea e oli iai, a o le mea e faa no ai, ai muli ane e fua mai ai o fua, le ami o tonu e manu iai e wa o uina. O le mea lea ina faa maalosi ai i lima ua ngangase, maturi vai, ua vai. I le malea ina whaia o alalau le leimo o tau vai, nei mapeva le vai ua pipili, ai le lei ina wha ma lolo ina. E lata le tua i tangata whano noa. Tangata ua manua. Tangata ua whatia. Tangata o loo popole. A wane e whape wa tū la fua i oi le tua li taimini na o le lawa tātou whalongo iai. E o fo le awa ingo le whanau le tua. E le awa i pea i ei taimi e whamalosia i rema whamawhanawhana speak positive. Vai taimi, vai me malosia i tangata e tamu whai e ofo i tamaiti. Vai le mele lei te tala noa i le mele lei le nā. A wai ma whai o na tapu e mai li tū le lei le nā se i o olona i tū vai. E au ngā fo i a te au i o le whaiwhi au. E au ngā i a te oi maa o le tamā malitina. O tō o whai whādau, e au ngā i a te au le whaiwhi au. How do I treat people? Hallelujah. Leo tātou vāwa ai le wingo le tātou li. E le ika pe kai ni uma. E le awai pe tei ni uma. E le whaatonu pe tei ni uma. Iei tei ni wha maa whana ai. Nei uma o whaavai vai li tangata. Awa o le mana ongo le tua. Ina i o tātou whaamalo losi. Ma tātou tū mau, sa wawali pe i luma, tātou iei foi nei teimi, o lo o iei le lockdown, whaamalo losi, ma tū mau pe le li, ma sa wali pe i luma lo o langa ke o shano, sa ili a te manu o mawhai o na mau o ia. Hallelujah, whaamania mai le atua i nei tai ao, whaaftai le atua i lau upu, whaaftai lo soso ni mai a nganga pa ia. Thank you, Jesus. Whaaftai le atua, whaamawhanawhanaina o i mātou, o oi o le atua alofa, o oi o le atua e te whaamawhanawhana. Amu ia e whaanoa noa ua e whaamawhanawhanaina i lātou. O iei nisi whaapea i le kāle sia le atua, ia whaapea ona e whaamawhanawhana atu i ate i lātou. Whaaftai lau upu Yesu, tai lau whaunga, ono Yesu.
te fu e o le sataro e filo aia mai Yesu ina sawalo o fatani o ia moi fa'alomo ilona siu o fona tua tua ho mana onga ai fa'afogina lolanga wana o Yesu e te mawai le hola e fa'avavu ilalo o le sataro ilalo o le sataro tua tu o e teia ilalo o le sataro ilalo o le sataro e veilo a ia i maia ilalo o le sataro ilalo o le sataro tua tu o e teia ilalo o le sataro ilalo o le sataro e veilo a ia i maia Te lo i ni mana onga le nei tai au. O Yesu mana onga le nei tai au. Tu i le tua. Tato whalongo i la talata o ia i tangata whano noa. I teime mawhatia i tangata. O le tua, that's God. That's Him. E la talata i ato e. La so mana onga o ia i le nei tai au. Ia o na tu le i le tua le nei teimi i mawhai o na tātou te tālo whātasi māu. La lavalo mana onga o iai. Hallelujah. La se meo e mawhiti ai. A whaifo i eis tasi o mana o talia Yesu. O mea o mai anō tau atu. E te le malama ai. Se vanga nāwa e talia Yesu lo. O na i loa lea. O le ao o mai o le atua i atu. O al keimine e ke ku uma whakasi me uma mai a whiwhi uma e papea. O le kia e ke leo malama i mea le atua. E te le malama i alo le li. E te lo le keimi ke kalia Yesu lo loto. O na wha malama le atua i atu. Le ala lo mana onga i le kale sia. I alo mana onga i le teime le se vala i te talo. Whai una tātou te talo, mo te talo whatasi mo oele nā, po le alo mana onga. A whai foi te mana o te lia Yesu lo loto. A whai te mana o mia le wha malo longa le li ili ne tai au. E ma whai ona e te talo whatasi mau. Ili tai au le nei ala whai ala tātou te talo. Whaftai le tua e lau upo pe ona mātou whanongo longo iai. E tō tele nisi o iai mana onga i o lātou loto. Iei mele o malama i lo fina ngalo. Iei mele o misi o lātou o langa. Iei manua o i le loto o tangata i lei loa eis tangata. E ata mata o lai whano noa. E iei se fesuli mātu ia o i lona loto. Se mawhatianga wa le mawhai o na tau aveina. O te tatalo le leita le suafa manu malo Yesu Kariso. Ina ia whapena ona whaia responda tu ia i lato o a apatu i le whātua tua i le leitai. Anganga pa ia, fōma ia o lato loto. Iai fōi tangata o lo mana o talia o Yesu le leitai au. A whai te li talia Yesu e mawhai o na te talo whatasi mau le leitai au. Whātai tai mai upo le te talo lea. Yesu e le li o le ola. Whaftai lau upu pe o na o whanongo longo iai. O te manao ina ia avea o se tasi o lau whanau, wa o salamo. E le ai se malosi, e le ai se fia o iai le lalolai. O te tatala atu lo loto ia te oi le rei tai au. E te fio ma iai, ma e fio tu mawai.
Whai alo uolanga maolanga manu malomo e. Se i o i le oti. Whaafitai Yesu, tai lau whaoletanga, wa vea o lou atali, o lou awhawhine, wa vea foi oe o lou tama. Ono Yesu. Amen. Whamri atu le atua le nei tai au, le alamana onga na i atoe, te li tonu e whaia le atua, le nao e whaia le atua mo e. Awa e lea i se whalavana, e le te talo. Tato sauri atu tato whamana tunga i nei tai au. Tatou sauni atu tatou whamantunga, e mana tu fo i atu tau o lo a inga o lo whai whamantunga i ana lawa si le fia sauni atu waina le tae au, mantu a reto i an tatou whai whamantunga whantasi lea. Ia pe fon ta ua li tau, o teimi whanoa noa na amatai le paseka. Teimi whanoa noa, mani teimi polonga o Israel. Na amatai le paseka. Ia ona whai ulea o se festival, ia po se whainga ai, po se fia. Ina wo o le whanau ngā Israelu le nuo o kanana. E whapena foi o le teimi whanoa noa na whaia i Yesu, na constitute ai i Yesu le whamantunga. Teimi o le whanoa noa, teimi o le whavavau o manatu i lātou e le to e tu. O fiu Yesu e whatu o le astolo to e tu, e whamatus pai o le lātou whanoa noa tele. Wa le mawhai e o na te talaina o lātou loto o le whaama whanwhananga. Ia e maisi o le whetalainga a Yesu o te toi tūmai. I lo lātou whanoa no tele. Whapena whaulai ai tātou e leo se sauninga whanoa noa la sauninga le teimil nei. Pe ia le paseka o whamanatuina i Israel o se sauninga fia. O se ainga. Ia e peo se opu whalata mai o le se pati. I o le pati o ngō whailonga se kako o ngā aima. Ai lo winga le mea o se ainga fia. Pa pena fo la nei tau se ainga fia o umona maliu Yesu tanu mia mo o toe tu mai. Na maliu mo tato wanga sala o toe tu mai nei o tato ola ai. Ola manu malo maola e fa. Vau. Ma tus pa ia ai se fai mo mo la stato faftai. Faftai le tua i le urua yaso nei vai sapati. Po o mato ta ua o le sapati mato te tapo ia toa ia toa. Mato sauni e whamanatuina le tino ma le toto le li. O le sauninga manu malo, whailoa tuailo maliu ma lo toitu mai manu malo na iloti. Wai awhio atu le langi o lo e iai le tutau matau. O lo ta maa whaftai le manu malo, wa e manu malo o le mea whailana ua mato manu malo. Hallelujah, o fwisa ngato alu whanau noanga, ia o le sauninga le amoia, ina ia suia le whanau noa i le fia. Suia le toi lalo i le manu malo. Hallelujah. Mātou talo ne ia whamanuia, ma whapaia le nei areto. Mātou talia le whātua tua, lo tino, o le whātasi lea ma Yesu. Le inuino le ipu, o le whātasi lea ma le toto le li. Whapaia mai le ipu, e maisio le areto le mātou talia. Ono Yesu. Amen. There's
Jesus died is a shelter in which we can hide, and His grace so free is sufficient for me, and deep is its fountain, as wide as the sea. There's room at the cross for you. There's room at the cross for you. Though millions have come, there's still room for one. Yes, there's room at the cross for you. O le ipu le whengainga fōu, o le ipu mo le areto o le mafutanga, fellowship. Hallelujah. Sa iai le limo yuta. Hallelujah. Le mena na le fia iai le li. Sa whetala iai le li. Hallelujah. Wa le winga o le whamantunga le nei, o le whamanatunga, o le communion. Ia o le no winga o le mafutanga, o le whengainga. Tātou manatua nei ipu, ma nei areto, nei teimi o tātou valavalai, ia so pe i tātou, i le nganga o le li. Tātou mafuta o lo tātou wheloa i luma o le atua i tātou sanga. Hallelujah, mōlia tu fo i whaftai i tātou sanga o lo mōlia nei teimi mafutanga talo. Ia awani a vea lo tātou valavala ma mea valavala i o tātou loto. Don't let this lewa tātou iai le distancing le iai. Valavala a ia pipi o tātou loto i lumo le li. Tātou mafuta fatasi, arolofa fatasi, whamawhanawhana fatasi, o whawhatai fatasi le nganga. Hallelujah, tātou iai nei teimi, tātou valavalai. Nā tātou talia fatasi whamanatunga, ia o nei whawhatai le i le tua, ia mantua e fo i tātou i kālesia, i le tātou valavalai, nā i tua asi le sina, ta mama tina mātutua, whapena i ulu ngā lii, o tātou whadau, o tātou umalawa, mantua fo i le kālesia o ao, le larulangi, i le au ke usiano, ia mai se fo i le ia tunu, o tātou iai, whapena si o tātou atunu i sāmo. Tātou talia ona e whaftai le i le tua, amen. Pisa whaftai le tua. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you, Jesus. To God be the glory. To God be the glory. I thank the Lord. Thank you, Father. Thank you for Calvary. I thank God that I hear. Thank you, one of you. Thank the mighty God, on that side. I thank you, sir. Aftai le tua. Oh, blessed. Aftai lo upu le tua. Father, we thank you. Tau mai ai mātou e te le mamau i teimi whainatā. We exalt Te lata lata I lau e kāle sia I teimi whainatā. Pe fo le e nei for teimi. you are worthy, Lord. You are La la whawhia ina leo mātou loto. worthy. Teimi whainatā o teimi dai sirina I lata lata ua mātou mautinoa lea mea nei teimi ua ou loa o tātou loa. Mātou loa lo lata lata mai. I lau e kālesia I teimi whainata. Thank you, Lord, whawhatai Yesu. Whawhatai lau whamawhanawhananga. Whawhatai lau whamalosianga. Whawhatai lau while mō, lau whamalolonga. Tai lau oli oli. Glory to God, whawhatai ainga. O lau e kālesia. Tai nei no ua mātou no nofo ai. Nei atu no whapena fo ilo mātou. Glory be to Jesus.
Vi ia oe whaftai o na le au pa ia. Kalesia o la to e o tu atu o la to langa ia to oe le kalesia o au. Glory to God. Le ni tua oi le lagi. Hallelujah. Mato uma o whanau o le tua. Thank you Jesus. I le toto o tamai ma moi. Manuia le tua le au kerisiano au au. Manuia au na mawhatua o mato taitai. Manuia le teimi o mato malamalai. E ai se valavala i te talo. Te lo e pēr i o luma i a mato talo. Thank you, Lord. Manuia le nei aso, manuia le nei vai aso le awia, se vai aso pou. Whawhawida i mato le tua. Sava bali le tua i o luma. I le ala tanu o umana e sau ni amana. Amuia lau whanau le nei tai au o no Yesu. Amen. Amen. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Tato lalo mai lalo whaftai. Ia, whaftai o tato o mai whawino o tato mawhtanga. Whaftai atu le awai mai fōi tato i kālisia. Hallelujah. Ia, masalo po tō te leo vai mai, alo ke wapu kou au le li mai. Whaftai, le whamalosi fōi. Tai fōi lo really bring around and comfort some people. Te mi nei. Oso wawano e te vili, o ke vili su en kala e vili whamawhanawhana i le stangata. Wa mai lato, wa mai le lato aina. Mo nei vai teimi o lo tato. Aftai atu mo mea umalaba, tai fo mo se furuai, ma taulanga lo. Furuai mo ngā ruenga le li. E le lockdown, nga lockdown, ai leo lo se furuai. Lo ta aftai atu leo, wawa i eo, whamaoni. So mori atu le whaftai, tai fo i mo taro sanga o lo whaia, fo te talo o lo whaia, i le kāresia, sepulurua i le uli, ma sepulurua i le pō, ke lo, a le whaia matou a inga. Whaia estina, ma sian whanau, ia, ma le kua whinga fo sina, fo te talo, nā lava alu fo matatou umalava, tai atu mo mawhtanga te talo, lo whenga iai, tai fo i mo, me ai o lo fo ina mai, a me se fo nisi o lo fo mai, ia pe vili mai fo ina. Ia alo lo fatu mo o tō umalava, a iei se me mana oina vili mai lea, pe iei se mea o te mana o mi aile so soani, ina lei vai teimi au fo i te, a iei se leo nganga o le kāresia, matu sipa ia alo lofa, e whaata tau i me tupu i le aso ma le aso, o a me kukupu ai, ai whamai ai whaasili, i le ainga o le whātua tua, o le winga, o le ainga o le whātua tua, i se me ke mga umia vili i le sangata. So soani atu, ia po se mea fo wakele, ia oe, ia whāso i ni sangata, whasili le ainga o le whātua tua. Ai whaamnuia le atua le nei vai aso, whaamue moe tātou te e wheiroa i le fiafi, pe au lia i tūlai fitu, ia ai, e kala la vea le fai sa koe ki mai lau la au le vai aso o i nā nei. Ia tātou te whelo i e fulu ma le ea. Na whamanuia la wale atua lo lo whatu line. Tina ngā ruenga, ia mai se fol tua whine i a sina. Whanau fo i a sera, ma lii, ma ki ian. Tātou i kālesia, mai se o tātou a inga, uo mai masani. Nisi fo o mawhai o na mafuta whatasi mai. Mai tātou nei tā manuia le sa, manuia fo tō nai. Sao ialo tau mawhtanga, ma mawhtanga i aina nei aso no Yesu. Amen.